Jero kalian mangkin nyawis lautan tukad. Inggih sané mangkin minakadi klian banjaré manyawis, yén kéto panagih cainé sané mangkin. Nasun klian kaandupin. Sané mangkin punika raris i klian banjaré ngandupin minakadi kuluk sané ageng pisan punika. Ngongkong sambil manyareng. Risampuné kaandupan minakadi asuné punika, klian banjaré raris nyambat ngarap pisan. Tan kandupang nipun meneng. Sakéwanten minakadi kuluk klian banjaré punika ipun meneng yén nénten wénten anak ngandupang. Mula nika solah cicing. Yén minakadi kaandupan, ipun ngongkong, yén ten kaandupan, meneng pisan minakadi kuluké punika. Kelian mangucap Nah, ngedéngan kuluk cai. Sané mangkin klian banjaré punika mabaos Pan Balang Tamak jani endengan kénkén kaulihané kuluké punika. Raris asun balang tamak kaandupang. Sané mangkin Pan Balang Tamak magiet pisan minakadi ngandupang kuluké sané pangilih punika. Nénten wénten ngongkong nyan kidang. Yadiastun pang kuda-kuda minakadi Pan Balang Tamak ngandupang kuluké punika, akedik nénten kuluké punika malaib. Lawat kantungan. Raris Pan Balang Tamaké punika nglanturang minakadi kuluké ring dija kaentungan. Ring keket duéné nyandang. Raris Pan Balang Tamaké punika ngentungan minakadi kuluké ring ketketé madurgama pisan. Kuluk gudig kain, kain. Santukan kaentungan ring ketketé punika raris kaing-kaing kuluké punika Pan Balang Tamaké. Tan siap-siap. Nawak sakit pacak duit. Kuluké punika kaing-kaing riantukan awakné sakit kapacek antuk duit. Rika raris mabaras Pan Balang Tamak. Raris Pan Balang Tamak mabaos ring klian banjaré, sapunapi baosipuné? Tepuk kuluk tiangé jani. Suba minakadi tepuk jero, kaluihan kuluk tiangé ané abengil ento. Sing ada anak ngandupang. Melahan ja ané jani ningalin minakadi diastun tusing ada anak ngandupang. Kaing, kaing, galak pisan. Kuluk tiangé punika terus ngongkong utawi kaing-kaing, yadiastun sing ada anak ngandupang. Kramané maplengek sami. Wau piragi titiang baos Pan Balang Tamak sapunika raris makasami krama banjaré malengok mapagek. Pan Balang Tamak. Raris Pan Balang Tamak, asapunika ipun raris Pan Balang Tamak matilar. Maosipun patut gati. Kayun-kayunang antuk i krama banjaré sami baos Pan Balang Tamak mula patut pisan.